Zonê ma Dimilkî de kay wayîs poncine ra ma ve xêr sima rê. Ewro ez sima rê jû sanika bîne ê kalê ho Mursayê Silêman qesey kon. Namê sanike Fiqareyê bi Pasay ra. Nika rozê fiqareyê verê bonanê pasay ra vêreno ra sono, pasa vêndano ci beno zerre. Vano, fiqare, çi esto çi çin o? O jî vano ke pasayê mi qe towa çin o, to rind vindê, o ke xiravin o sono qeda ho vîneno. Ê vano rind. Vezeno jû altun dano ci, fiqare ho rê cêno beno pê çimî cêno, cêno beno çê. Nika roza bîne fiqare onca verê bonanê pasay ra vêreno ra sono, pasa onca vêndano ci beno zerre. Vano, fiqare, çi esto çi çin o? O jî vano ke pasayê mi qe towa çin o, to rind vindê, o ke xiravin o sono qeda ho vîneno. Ê vano rind. Vezeno jû altunê bîn dano ci, fiqare ho rê cêno beno pê çimî cêno, cêno beno çê. Nika na lêlê pasay çî na fiqarê ra qe hes nêkeno, ci ra qarîno, jû çî zaf merex keno. Vano no çik o na pasayê mi roza ke vênda nîndano beno çê ho. Çik dano ci ala ci rê se vano. Na merex ra vano ala ez reyê sêrî bimuşî. Sono kuno virindîya fiqarî. Vano fiqare, vano to rê dawata bê şîme çê ma, ez to rê germa pîyazû non ser, germa ho bore, uza ra tepîya so. Fiqare vano ke nê nê nêbeno, vano ez meşto son huzbarê pasay, ez nika ke germa pîyazû borî, fetê mi ra boye yena. Coka ra nêbeno. Lêlê vano ke aye de çi esto, vano to bê şîme germa ho bore, mesto to ke şîya huzbarê pasay, ame verê fetê to ra jû çî de girê dame ke boye nêro, pasay ke to ra pers kerd va ke çik o çi baw, to ci vaze pasayê mi didanê mi de ezo, na hande. Ê vano beno. Cêno beno çê ho, ano ci rê germa pîyazû nano ser, ano nano ro uza germa ho pîya wenê, lêlê fiqarî ra pers keno. Ê vano fiqare vano, mi rê vaze vano, na pasayê ma ça roza ke vênda to dano to beno zerrê, to rê sa vano, çik dano to? Vano nê vano, hande qesa ke mi ra pers keno, vano fiqare, çi esto çi çin o? Ê ci von ke pasayê mi qe towa çin o, to rind vindê, o ke xiravin o sono qeda ho vîneno. Vezeno jû altun dano mi, ez ho rê cên bon pê çimî cên, cên bon çê. Lêlê vano ha, vano coka ra vênda to dano beno. Vano ya. Fiqare vezeno ra sono çê. Roza bîne vejîno sono huzbarê pasay. Pasa ci ra pers keno. Vano fiqare, çi esto çi çin o? O jî vano ke pasayê mi qe towa çin o, to rind vindê, o ke xiravin o sono qeda ho vîneno. Ma vano o çik o to verê fetê ho ra girêdo? Vano pasayê mi qe pers meke vano, na didanê mi dezeno, cok ra vano na çî de mi verê fetê ho ra girêda. Ê vano beno. Vezeno jû altunê bîn dano ci, fiqare ho rê cêno beno çimê cêno, cêno beno çê. Ê lêlê to ret vindeno. Vay dino sono lewê pasay, gerê fiqarî keno. Vano pasayê mi, pasayê mi, çik o se bîyo, çik o se bîyo. Vano to zanena yî fiqarî a çî de ça verê fetê ho ra girêda? Vano nê. Ê vano şîyo heqa to de vato ke fetê pasay ra boye yena, coka ra çî de verê fetê ho ra girêda. Seke nîya vano, pasa uza qarîno vajîno. Ê vano de so rew vênda fiqarî de bêro. Lêlê vay dino sono vênda fiqarî dano, fiqare vejîno yeno huzbarê pasay. Pasa vano ke ez nî rê se kerî se nêkerî. Ano uza jû pusula de çîyê nusneno. Vano ke kam ke na pusula arde deve sima dest, sima yê pêvezerê berzerê orta adirê firnî tey bivêsnerê. Nika na pusula ra ne xebera fiqarey esta, ne çî xebera lêley esta. Ano rindek qat keno dano be fiqarey, vano rew na pusula berê firne de. Fiqare cêno pusula kuno ra bi raye sono ke bero firne de ro, lêlê kuno ra dima teqîv keno sono kuno virindîye. Vano fiqare, fiqare vano o çik o vano pasayê ma da to. Vano nizano vano jû pusula o dê bi mi, va ke berê firne de cayê bon don firnî. Lêlê vano ke to nizana bide mi ez bon don firnî. Ê fiqare vano beno dano bi lêlî, lêlê kuno ra bi raye cêno beno dano bi firnî. Êyê ke uza gurînê, seke na pusula kenê ya tey nîyadanê ke na pusula pasa ya, pasay ra ama, pê lêley cênê uza top kenê erzenê orta adirê firnî tey vêsnenê. Sonde vera sona pasa nîyadano ke fiqare hao dot ra yeno. Vêndano ci beno lewê xo. Nêvano fiqare a pusula ke mi dêbî to, mi to ra va ke berê firna mi de to se kerdî, to berdê dêbî ci? Vano ya pasayê mi vano, ez şîyo ke berê firnî dî, lêlê to kot ra mi dima, îlam va ke bide mi ez bon don ci to nêzanena, mi dêbî yî, yî berdê dêbî firnî. Pasa vano ke rind rind, zaf rind vano. Vano to ra jû çî çîyo bîn pers kon, mi rê raştîye vazî. Vano beno pasayê mi. Vano vizêrî to ke amayî bi huzbarê mi, to a çî de ça verê fetê ho ra girêdayî? Vano pasayê mi qe pers meke, ez mi qe nêwast ke to rê zurû bikerî. Onca lêlê to kot bi virnîya mi, va ke bê şîme to rê dawata to rê germa pîyazû non ser, ho rê borê so. Mi va ke nê, ez meşto son huzbarê pasayî, ez nika ke germa pîyazû borî fetê mi ra boye yena. Yî çî va ke Amê verê fetî to ra çîtê girê damê, boy nêna, a pasay ke to ra pers kerd, va ke çik o çi bo, to ci vaze didanê mi dezeno. Hal mesela nîya. Seke nîya vano, a pasa uza raştîye museno, uza çêf weno hurindî. Vano to hande mi rê vake ke, pasayê mi to rind vindê, o ke xiravin o, sono qeda xo vîneno. Nedê lêlê ma handê a ke nêbî to rê kerdî, ê va seytanîya o şê bîbî boka adirê furnê tey vêsa şî. O ke to na hande rind vineta, ha to rê na çala altino xo rê bize so. Fiqare beno bi çala altino ro, cêno sono beno lord, sono reseno miradê ho. Na kerdene, na seytanîye, na rindîye, na xiravîye, na pasa butun eve çimanê ho vîneno, o çi sono reseno miradê ho. Ana sanike îta de nîya qeydîna. Hata reyna bimanê re weşîye de.